Would you join me by standing and open up your Bibles to Acts chapter 13? Vamos a estar de pie, vamos a abrir nuestras Biblias a Hechos capítulo 13. I also greet Pastor David and his wife. We were sectional leaders decades ago together. Saludo al pastor David, su esposa, éramos líderes seccionales años atrás. So nice to see you here. Qué gusto verlos. Acts chapter 13, verses 1 through 3. Hechos capítulo 13, los versículos 1 al 3. I'll read it all completely in English and then you all in Spanish. El tema de la enseñanza en esta tarde es un llamado celestial. The theme this morning on the sermon is a heavenly call. ¿Cuántos saben que cuando Dios llama es de parte de Dios, es porque viene del cielo? How many of you know that when you receive the call is from the Lord? Acts chapter 13, verses 1, 2, and 3. Hechos 13, versículos 1 al 3. Now in the church at Antioch there were prophets and teachers, Barnabas, Simeon, called Niger, Lucius, Cyrene, Manaen, who had been brought up with Herod the Tetrarch, and Saul. And while they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, "Set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them." So after they had fasted and prayed, they placed their hands on them and sent them off. Amen. Había entonces en la iglesia que estaba en Antioquía profetas y maestros, Bernabé, Simón, el que se llamaba Niger, Lucio de Cirene, Manaén, el que se había criado junto con Herodes el tetrarca, y Saulo. Ministrando estos al Señor y ayunando, dijo el Espíritu Santo: apartadme a Bernabé y a Saulo para la obra a que los he llamado. Entonces, habiendo ayunado y orado, les impusieron las manos y los despidieron. Amen. Pastor Becky, would you pray for us? Dear Lord, we come before your presence, thanking you, Father God, for this time, Lord God. We pray, Lord God, that you would speak to our hearts and our minds, Lord God, and as we receive your word, that we may not only be hearers of the word, but doers of your word for your glory. In Jesus' name, amen. Amen. You may be seated. A heavenly call. Un llamado celestial. From the moment we give our lives to Christ, Desde el momento que le entregamos nuestra vida a Cristo, something begins to happen. algo comienza a suceder. If you recently have given your life to Christ, Si recientemente has entregado tu vida a Cristo, you have sensed a shift in your life. has sentido ese cambio en su vida. Because when God saves us, Porque cuando Dios nos salva, He instantly places purpose in our Él lives. nos da propósito a nuestra vida. He instantly lets us know Y Él inmediatamente nos deja saber that there is a high calling upon us. que hay un llamado sobre nosotros. You know, and many ask, well, what does that calling look like? Y muchos se preguntan, ¿cómo se ve ese llamado? In scriptures, we can identify the call of the church in so many different ways. En las escrituras podemos ver el llamado de la iglesia de muchas maneras. The Apostle Paul writes, and he calls us the ambassadors of Christ, El apóstol Pablo escribe y nos llama embajadores de Cristo, reminding us that we've been entrusted with the ministry of reconciliation. recordándonos que hemos sido encargados del ministerio de la reconciliación. Also, throughout the epistles, we see the call of bearing the fruit of the Spirit. Y a través de las epístolas vemos el llamado de llevar el fruto del Espíritu, That reminds us that we're called to be peacemakers, que nos recuerda que debemos ser pacificadores, to be kind, ser to be bondadosos, generous, ser generosos, right? To be patient. ser pacientes. We're reminded that there's a purpose of the church. Nos recuerda que la iglesia tiene propósito. We're called to holy living. Estamos llamados a vivir una vida de The santidad. church is called for a level of consecration. Y la iglesia está llamada a vivir a un nivel de consagración. There's a difference between the church and the world. Hay una diferencia entre la iglesia y el mundo. Today, there are many churches that are trying to be so relevant Hoy en día hay tantas iglesias que están tratando de ser tan revelantes that they think that if we look a little bit like the church, if we look a little bit like the world, the people will come in. que piensan que si nos miramos como el mundo, entonces ellos van a entrar. But even the world is looking for something different. Pero aún el mundo busca algo diferente. And it's not the job of the world to change the church, it's the job of the church to change the world.
El mundo no debe cambiar la iglesia debe cambiar el mundo. It's the call of the church. Es el llamado de la Right? iglesia. We're called to serve, Estamos llamados a servir, to reflect the image of Jesus, reflejar la imagen de Cristo, to show the hands of Christ. mostrar las manos de Man, Cristo. this is a heavenly call. Es un llamado celestial. And from the moment we give our lives to Y Christ, desde el momento que entregamos nuestra vida a Cristo, man, we have been entrusted with this call. se nos ha dado este llamado. And then within the call of Christ, Y entonces entre este llamado there's also assignments. hay diferentes asignaciones. We have different assignments throughout our lives. Tenemos diferentes asignaciones a través de la vida. Whether it's pastoral ministry, Quizás sea el ministerio pastoral, whether it's missions, quizás sea misión, whether it's to lead the church in worship, o dirigir la iglesia en adoración, whether it's parking lot attendees, which in this church do an amazing job, sea que usted ayudando en el estacionamiento, que hacen un trabajo fenomenal, whether it's ushering or security, lo sugiere la seguridad, men's ministry, women's ministry, Roy Rangers, girls ministry. ministerio de varoniles, femeniles, los niños. We all have assignments within our heavenly call. Tenemos ciertas asignaciones entre este llamado celestial And we must understand y tenemos que entender that they all have equal value. que tienen un valor igual. They all are the same before our Heavenly Father. Todos es igual ante los ojos de Dios. We all have different assignments, Tenemos diferentes but asignaciones, we all have one ultimate goal, pero tenemos una misma meta and that's to advance the kingdom of God y forward. eso es avanzar el reino de Dios. It's a heavenly call. Es un llamado celestial. So here in Acts chapter 13, Vemos aquí en Hechos capítulo we see 13, the New Testament church, vemos la iglesia del Nuevo Testamento, the first century church. la iglesia del primer siglo. It's in a season of growth. Está en una temporada de crecimiento. The church is seeing things that it had never seen before. La iglesia está viendo cosas que jamás y nunca habían visto. And they had heard the words of Jesus, Y se escucharon las palabras de that this Jesús, gospel was for all nations. que el evangelio era para todas las naciones. So in Acts chapter 13, Así que en Hechos 13, Paul and Barnabas, Pablo y Bernabé they're sent to the Greeks. están mandados a los griegos. They're sent to the Gentiles. Fueron enviados a los gentiles. It's the first time that the church is intentionally reaching those that are not Hebrew. Esta es la primera vez que la iglesia va y para alcanzar a aquellos que no eran hebreos. And they embrace the mandate of Jesus Y ellos abrazan los mandatos de Jesús to go to all nations. para ir a todas las naciones. And in this prayer service in Acts chapter 13, Y durante este servicio de oración que ocurría en Hechos capítulo the Holy 13, Spirit speaks, el Espíritu Santo habla sets aside Paul, Saul, and Barnabas y separa a Saulo y Bernabé for the work that God had called them para la obra que Dios le había to llamado, plant churches in Para- Asia Minor. sembrar y plantar iglesias en Asia Menor. It was a heavenly call. Fue un llamado celestial. It was an assignment for them. Era una asignación para ellos. Today we honor Pastor Mark and Pastor Anna, Hoy honramos al pastor Mark y la pastora Ana, knowing that they are a gift to this church. entendiendo que son un regalo para esta It iglesia. is their assignment in this season of their lives. Es su asignación para esta temporada en sus vidas. And they have said yes to the heavenly call. Y ellos han dicho sí a ese llamado celestial. And I honor the church Y honro a la iglesia that you have set aside this time que han separado este to tiempo thank God para darle gracias a Dios for your pastors, por sus pastores, because they have embraced their heavenly call. porque ellos han aceptado ese llamado celestial. To the church, I hope to encourage you as well, A la iglesia quiero animarles también that you would know que usted también sepa that there's a heavenly call upon you. que hay un llamado celestial para And usted. just like your pastors have been obedient to this call, Y así mismo como sus pastores han sido obedientes a este the llamado, Lord has been speaking intentionally into every one of your lives as well. el Señor ha estado hablando a cada uno de sus vidas también. Because before God there's equality. Porque ante Dios somos iguales. And He has assignment for each and every one of us as well. Y Él tiene asignaciones para cada uno de nosotros también. Because our call is heavenly. Porque nuestro llamado es un llamado celestial. And the church says, Y la iglesia dice, Amen. amén. Amen.
When I preach on Sundays at our home church, Cuando predicamos los domingos en nuestra iglesia and I say the church says, y yo digo y la iglesia dice, they all respond amen like you have, todos dicen amén como ustedes and they know that I'm transitioning the sermon now to the next thing. y ellos entienden que eso es transición a al próximo punto. I want to share with you 4 quick observations Quiero compartir con ustedes 4 observaciones that I believe that we could learn from these 3 verses. que creo que podemos aprender de estos 3 versículos. The first one, El primero es, the call comes from God. el llamado viene de Dios. Right? When we see verse 2, while they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them. Dice, como leímos, ministrando estos al Señor y ayunando, dijo el Espíritu Santo, apartadme a Bernabé y a Saulo para la obra que yo les he dado. It was a prophetic word over their lives. Era una palabra profética sobre sus It vidas. was informing them that the Lord had called them. Era informándole que fue el Señor que les había llamado. It wasn't because of their gifting. No era a causa de sus dones. It wasn't because of who they knew. No era porque ellos conocían ciertas personas. It wasn't because they just happened to be there. No era porque ellos estaban ahí. No, the Lord had called them. Sino el Señor los había It was llamado. the assignment that had been entrusted to them. Fue la asignación que se les fue dada a ellos. Pastor Mark and Anna, I remind you today that the Lord has called you. Pastor Marcos y Pastor Ana, les recuerdo que es el Señor que los ha llamado. To those who are here today, I remind you the Lord has called you. A los que están aquí presentes, les recuerdo que el Señor los ha llamado. Do you feel the tugging of the Lord in your hearts? ¿Sientes ese toque del Señor en su corazón? Do you feel the excitement to want to fulfill God's purpose for your life? ¿Sientes la emoción de querer hacer la voluntad de Dios en su vida? I want to let everyone know here today we all qualify. Quiero dejarle a todos saber, todos We all cualificamos. qualify for the call of God over our Todos lives. calificamos por el llamado de Dios sobre nuestras vidas. There's no one that's perfect. No hay nadie perfecto. Listen, hang out with us long enough. Camina con nosotros suficiente tiempo. By the end of the day, Al final del día, you're going to say, man, we need to pray for them. vas a decir, tenemos que orar por ellos. There's no one perfect. No hay nadie perfecto. Everybody got their struggles. Todos tienen sus dificultades Everybody got their hardships. y sus batallas. And the Lord looks at imperfect people Y el Señor mira a personas imperfectas as perfect people to qualify. como personas perfectas que pueden Because calificar. when He uses them, Porque cuando Él los usa, they can't take no glory. ellos no pueden recibir ninguna gloria. I'm busted up without God. Yo estoy mal sin el Señor. It's God's work in our lives Es la obra de Dios en nuestras vidas that qualifies us. que nos califica. It's not our gifting. No son nuestros dones, It's not the friends that we have. no son los amigos que tenemos, It's not the organization or fellowship we belong to. no la organización que pertenecemos, It's not the education that we have. ni la educación que uno tenga. No, it's God that calls us. Es Dios es el que llama And He qualifies us. y Él nos califica. And I want to encourage you here Y today. quiero animarles aquí hoy. Maybe you feel like, remember, you don't know my past. Quizás usted diga, pero tú no conoces mi I pasado. want to let you know that you're good enough. Pues quiero decirte que sí eres And suficiente the Lord has something for you. y Dios tiene algo para ti. I love what the Apostle Paul tells Timothy in 2 of Timothy chapter 1 verse 9. Me encanta lo que el apóstol Pablo le dice a Timoteo en 2 de Timoteo 1:9. He says, He saved us and called us to a holy life, Él dice que nos salvó y nos llamó a una vida santa. not because of anything we have done, No conforme a nuestras obras, but because of His own purpose and grace. sino conforme a su propio propósito y gracia. That verse qualifies each and every one of us today. Ese versículo cualifica cada uno de nosotros. The Lord calls us. El Señor nos llama. I want to remind you today Quiero recordarles hoy that the Lord comes from God. The call comes from God. que el llamado viene de Dios. As God's people, Como pueblo de Dios, what helps us get through the hardest times in life. lo que nos ayuda a traspasar esos momentos difíciles de la vida. We all know that Pastor Mark and Pastor Anna have had tough seasons. Sabemos que los pastores han tenido tiempos difíciles, But what has kept them? pero ¿qué es lo que los ha mantenido? That they know the Lord has called them. Que ellos saben que el Señor los ha llamado. They are rooted in this reality. Y ellos están arraigados en esta realidad. Our lives belong to the Lord. Nuestras vidas le pertenecen al Señor. In my conversations with Pastor Mark and Pastor Anna, En mis conversaciones con ellos, Pastor Mark has told me, el pastor Mark me ha dicho, even my children know
Aún mis hijos saben, we belong to the Lord. pertenecemos al Señor. That is someone who knows that we are rooted in this reality. Ese es alguien que dice eso, sabe que estamos arraigados en esta realidad. That the Lord has called us. Que el Señor mismo nos ha And we will llamado. not be moved from that place. Y no vamos a ser desviados de su propósito. You know, when I think, Lo que yo pienso, cuando yo pienso when I think que Dios nos ha llamado a nosotros, that God has called us, esto me conmueve. this moves me. Que Dios, tú me llamaste a mí, That God would call me, a Carlos. Carlos, Tú me conoces, oh Dios. you know me, oh Tú God. conoces mis debilidades. You know my Tú weaknesses. conoces cómo yo te he fallado. You know how the times I failed. Y todavía tú tienes algo conmigo. And you still have something Esto for me me. conmueve a la profundidad de mi corazón. And it moves me to my core. Y es algo lindo And it's something so beautiful que Dios nos ama tanto. that the Lord loves us so much. Que Él va mucho más allá de nosotros. That He goes beyond us. Y que Él quiere usarnos para cumplir su voluntad. And He wants to use us to fulfill His Y Él purpose. pone algo especial en cada uno de nosotros. His will. And He puts something special in each and every So one of us. podemos levantarnos en la mañana So we can get up every morning con una certeza with this certainty que el llamado viene de parte de Dios. that the call comes from the Lord. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. So be encouraged today. Así que vamos a ser animados hoy. Anímate en este día. Be encouraged today. Dios tiene algo especial con ustedes. God has something special for Como Él you. lo tiene con sus pastores, Just like He has it for your Él lo pastors. tiene con ustedes He has it for también. each and every one of you. Y la iglesia dice, And the church says, Amen. Amen. ¿qué podemos ver en estos versículos? What can we see in these verses? El llamado viene de Dios That the calling comes from God. y Dios nos llama por la necesidad. And when God calls, He calls because of a need. God calls Paul and Barnabas Dios llama a Pablo y Bernabé because of the need. porque había una necesidad. There was a need to share the gospel with the Gentiles. Había una necesidad de compartir el evangelio con los gentiles. And the Holy Spirit sets them apart Y el Espíritu Santo los separa because of a need. porque había una necesidad. Pastors, Pastor Anna, Pastor Mark, Pastor Ana, Pastor Mark, God sent you to this place Dios te ha enviado a este lugar because there was needs for pastors here. porque había una necesidad de pastores aquí. 19 years ago, right? 19 years ago, the Lord sent them here 19 años atrás el Señor los envió aquí because there was a need for God-fearing pastors. porque había una necesidad de pastores que amaban a Dios. People that will care for the sheep. A personas que iban a cuidar de las ovejas. People that will love families. A personas que iban a amar a las People familias. that will love the community. Personas que iban a amar la comunidad. And your pastors are here Y sus pastores están aquí because there was a need for pastors here. porque había una necesidad de pastores aquí. The Great Commission upon the church La gran comisión sobre la iglesia. is because there's need. Esta comisión está de pies porque hay una necesidad. God calls people because of the need that is found upon humanity. Dios llama a personas porque hay una necesidad en la humanidad. This doesn't have to do with titles and positions. No tiene que ver con títulos ni posiciones, This doesn't have to do with gifting. ni con dones. God calls us because there's a need. Dios nos llama porque hay una necesidad, Because there's a lost world. porque hay un mundo perdido, Because there's broken families. porque hay familias quebrantadas, Because there's addicted individuals. porque hay personas adictos, Because there's lost people. porque hay personas perdidas. And God has called the church Y Dios ha llamado a la iglesia because of a need. porque hay una necesidad. You know, I pray that our churches would be beacons of light in their community. Oro que nuestras iglesias sean luz alumbrando en nuestras comunidades. That the community will know that there's a beautiful church family there. Que la comunidad pueda saber que hay una bella familia de iglesia But we aquí. wouldn't be known because we sing good. Pero que no seamos conocidos porque cantamos Or, bien or we preach good. o que predicamos bien. But we would be known as a place where the power of God moves Pero que seamos conocidos porque es un lugar donde se mueve el to poder de reach Dios the need of humanity. para alcanzar la necesidad de la humanidad. And God has called Good Shepherd Y Ministries Dios ha llamado a la iglesia El Buen Pastor to this community a esta comunidad to be a beacon of light in this place ser una luz en este lugar to reach this community para alcanzar esta comunidad. because there's need. Porque hay necesidades. Because there's need. Hay una necesidad. When we're reminded of the scriptures
Cuando vemos las escrituras, we're reminded that God has called us nos recordamos que Dios nos ha llamado because of need. porque hay una necesidad. 1 Timothy chapter 2 verse 4. Primera de Timoteo 2:4. Paul is speaking into Timothy and he's talking to him about his call. Pablo hablando a Timoteo y hablándole a Timoteo de su llamado. He says, who wants all people to be saved and come to the knowledge of the truth. Quien quiere que todos hombres sean salvos, que lleguen al conocimiento de la verdad. Ephesians chapter 3 verse 10 Efesios 3:10. says, his intent was that now through the church the manifold wisdom of God should be made known. El versículo dice, a fin de todo esto es que la sabiduría de Dios en toda su diversidad se dé a conocer ahora por medio de la iglesia. Talking about the need, that the call upon the church is because of the need. Hablando que el llamado de la iglesia existe porque hay una necesidad. Jesus looked at his disciples Jesús miró a sus discípulos and he says, the way the Father sent me, y él dijo, así como el Padre me ha enviado a mí, I now am sending you. yo ahora os envío a ustedes. The way the Father sent me to become an answer to humanity, Como el Padre me ha enviado a mí para hacer la respuesta a la humanidad, I am now sending you. ahora yo los envío a ustedes. That when we talk about assignments Que cuando hablamos de and we asignaciones talk about heavenly call, y hablamos de el llamado celestial, that it would not be wrapped up with a mindset of luxury, que no sea arropado con una mentalidad de but lujo, it would be wrapped up with this thought. pero que sea en base a este pensamiento. God has been instrumental in calling us Dios ha sido bien específico en llamarnos a nosotros, because there's something that lies in the heart of God, porque hay algo que está en el corazón de Dios and He's looking for whom He can send, y Él está buscando a quien Él puede enviar. and He's looking for the people of God, for the church, Y Él busca al pueblo suyo, la to iglesia, embrace their heavenly call para abrazar ese llamado celestial, because of the need of humanity. porque hay una necesidad en la humanidad. So as God speaks to us, Así, a medida que Dios nos habla, as He's encouraging us, cuando Él nos anima, let us be reminded vamos a ser recordados that the call is all about need. que el llamado está en base porque hay una necesidad. And the church says, Y la iglesia dice, so we're talking about a heavenly call. estamos ya hablando de el llamado celestial. God calls us because the call comes from God. El llamado viene de Dios. God calls us because of need. Hay un llamado porque hay una necesidad. Number 3, Y la tercera, the call of God is confirmed by the church. el llamado de Dios es confirmado por la iglesia. I love that Paul and Barnabas are sent by their church leaders. Me encanta que Pablo y Bernabé fueron enviados por los líderes de la iglesia. They prayed over them. Oraron sobre They ellos, placed their hands on them. impusieron sus And the manos. Bible says, and they sent them off. Y la Biblia dice que ellos lo enviaron, lo despidieron. Even when the Holy Spirit speaks, Aun cuando el Espíritu Santo habla, the time has to come el tiempo tiene que llegar when the church affirms the call. donde la iglesia afirma el llamado. There are some that have a call upon their lives, Hay algunos que tienen un llamado sobre su vida, and they want to do it on their own. pero lo quieren hacer solos. When you want to do it on your own, Cuando lo quieres hacer solo, you finish all alone. terminas solo. But when you understand Pero cuando entiendes that the church affirms the call, que la iglesia afirma el that llamado, pastors affirm the call, que el pastor afirma el llamado, denominational leaders affirm the call, los líderes afirman el llamado, it's an affirmation to what God is doing in your life. es una afirmación de lo que Dios está haciendo en su vida. In fact, when the Apostle Paul writes to Timothy, Y cuando el apóstol Pablo le escribe a Timoteo, in 2 of Timothy chapter 1, en 2 de Timoteo capítulo 1, he tells them, for this reason, I remind you to fan into flame the gift of God which is in you through the laying of my hands. dice, por lo cual te aconsejo que avives el fuego del don de Dios que está en ti por la imposición de mis manos. Reminding Timothy Recordándole a Timoteo that there was an affirmation on his life from his leader. que él tenía la afirmación sobre su vida de su líder. And in 1 of Timothy, we see the ordination of Timothy. Y en 1 de Timoteo vemos su ordenación. Do not neglect the gift which was given to you through the prophecy when the body of elders laid their hands on you. Le dice, no descuide el don que hay en ti, que fue dada mediante profecía con la imposición de las manos del presbiterio. Paul is reminding Timothy
Pablo le acuerda a Timoteo that God called you que Dios te llamó and the church has sent you. y en la iglesia te envió. So I love the process of electing pastors Me encanta el proceso de elegir pastores because God calls, porque Dios llama, but the church affirms the call. pero la iglesia afirma ese llamado. We see it in scripture where the apostles tell the leaders, hey, pick men of God from among you filled with wisdom to help in this need. Vemos en la Biblia cuando dice que escojan hombres de entre ustedes que son llamados ungidos y escógelo para dirigir. And for those who feel the call upon their lives, Y para aquellos que sienten ese llamado sobre su vida, well, your pastors will confirm that call upon your lives. sus pastores van a afirmar ese llamado sobre su vida. Stay close to your pastors. Mantente cerca a sus Stay pastores. faithful to what God is calling this church body for. Sé fiel a lo que Dios está llamando a esta iglesia a ser. When we think about the anointing of King David, Cuando pensamos en la unción del rey David and the prophet gets to King David's father, y el profeta se acerca al papá de David and all David's brothers come out. y todos los hermanos de David salen No, it's none of you. y ninguno era de los Is que there not estaban another ahí one? y él pide y pregunta, ¿no hay otro? There's one that's caring for sheep. Pero él dice que tengo un hijo que está cuidando ovejas. And the prophet says, bring him to Y me. el profeta dice, tráemelo. And he's anointed king. Y él es ungido rey. Why? ¿Por qué? Because God is going to call people Porque Dios va a llamar a personas that are already tending sheep, que ya están cuidando ovejas, that are already caring for the people. que ya están cuidando por el He's pueblo. not looking to call somebody that's comfortable on their bench saying, I'm here, God, when you say. Él no está buscando a personas que están cómodos en el asiento diciendo, aquí estoy Dios, ¿qué quieres de mí? He's calling people that are already tending sheep, Sino él llama a aquellos que ya están envueltos en el trabajo de cuidar that are ovejas, already serving the kingdom. que están sirviendo el reino de Dios. And pastors will confirm their call. Y los pastores van a firmar su llamado. Even ministry leaders. Aún líderes ministeriales. A men's ministry leader, for example. Por ejemplo, ministerio de caballeros. You see some good men. Ves algunos buenos Man, hombres. stay close to me. Ven, acércate a mí. Help me with this great call. Ayúdame con este gran Because llamado. we confirm calls upon each other. Porque afirmamos el llamado el uno al otro. Can I encourage you? ¿Puedo animarte hoy? You confirm the call upon your children. Usted afirma en el llamado sobre sus hijos. Listen, by God's grace, we're pastors. Por la gracia de Dios somos pastores. And we have 3 beautiful daughters. Tenemos 3 hijas bellas. One is now married. Una ya está casada. One will be married in a few months. Otra se casa en algunos meses. That we've been confirming the call on our daughters since they were small. Pero hemos nosotros afirmando el llamado sobre su vida desde que eran chiquitas, Not pequeñas. as their pastors, No como sus pastores, but as their parents. sino como sus padres, Listen, as her father, as their father, como su papá. God has a beautiful call for your Le life. digo, Dios tiene un llamado especial para tu vida. I've identified their giftings. He visto sus dones. And I tell Eden, God is going to call you for social justice. Y le digo, Irene, Dios te llama para hacer la justicia social. Rachel, I say, Rachel, God is calling you for leadership. Veo a Rachel, le digo, Dios te llama a ti para liderazgo. My 14-year-old, Mi hija de 14. I tell her, Emma, you have a lot of influence among your friends. That's a sign of strong leadership. Le digo, Emma, tiene mucha influencia en tus amistades. Esa es una señal de liderazgo. Use your influence well. Usa esa influencia para el bien. I speak over my wife. Él habla sobre mi vida. I tell Becky, God is calling you to be a preacher to the nations. Dios te está llamando a ser predicador a las naciones. Why? ¿Por qué? Because we, the church, confirm the call. Porque nosotros afirmamos el llamado. I want to encourage you. Quiero animarlos. Confirm the call of those around you. Afirma el llamado de aquellos que te rodean. Line up with your pastors. Alinéate con tus pastores. Because at the right time, Porque al momento debido, they continue to place their hands on you. ellos siguen imponiendo manos They continue to give you the blessing. y dándote la bendición. And they send you off. Y nos envían. And when things are done right, Y cuando las cosas se hacen bien, the heavenly call is confirmed. el llamado celestial The es heavenly call is confirmado. confirmed. And it's a blessing. Y es una bendición. And it's a blessing. Y es una bendición. Our last point. Y el último punto. We're talking about a heavenly call. Estamos hablando sobre el llamado celestial. Our last call. Our last point. El último punto. God's call demands faith and obedience. El llamado de Dios demanda fe y obediencia. For Paul and Barnabas, Para Pablo y Bernabé, they were walking into the unknown. ellos estaban caminando
hacia lo desconocido. They didn't know what would be next. No sabían lo que era lo próximo. They were going to go plant churches in Asia Minor. Iban a plantar iglesia en Asia Menor. They were going to go and they were going to have to deal with so much idolatry. Ellos iban a tratar lidiar con mucha idolatría. But they leave in faith Pero ellos salen en fe and they leave in y obedience. salen en obediencia. And the Lord gave them success. Y el Señor le dio éxito. Did they have opposition? ¿Tenían oposición? Of course they had opposition. Seguramente lo tenían. As we read the book of Acts, we can see the opposition upon them. A medida que leemos el libro de los Hechos, lo vemos ahí la oposición. Assignments of God bring opposition. Asignaciones de parte de Dios van a tener oposición. But when God calls us, Pero cuando Dios nos llama, there's outward opposition, hay oposición por fuera, but there's inward peace. pero hay paz por dentro. Because God has called us. Porque Dios nos ha And llamado. we have functioned in obedience and in faith. Y hemos operado en obediencia y en fe. When we look at the stories throughout Scripture, Cuando vemos las escrituras, Abraham had to stand out in obedience and faith. Abraham tuvo que salir en obediencia y en fe. God speaks to Moses through the burning bush, Dios habla a Moisés a través de la salsa ardiente, but he has to stand in obedience and in faith. pero él tiene que pararse en obediencia y en fe. Your pastors 19 years ago, Sus pastores 19 años they didn't atrás, know what the church would look like 19 years later. ellos no sabían cómo se iba a ver la iglesia They were only 19 sure años, of one thing, pero estaban seguros de una cosa, that God had called them. que Dios le había llamado. So they stand in obedience and Se faith, pararon en obediencia y en fe, waiting on what God is going to do. esperando en ver lo que Dios iba a hacer. Fear will always try to set in. Y siempre el temor trata de llegar, Fear is part of our sinful nature. porque el temor es parte de nuestra naturaleza pecaminosa. Es parte de quién somos. It's part of who we are. Mira, aún sentado ahí yo tenía un poquito de temor de subirme aquí arriba. Even sitting there, I was afraid to come up. El temor es parte de la naturaleza nuestra, It's part of our nature, pero no nos domina, but it doesn't dominate no us. nos controla. It doesn't control us. El Espíritu de Dios The Spirit of no God, viene con temor, it doesn't come with fear, pero con poder but with power, amor with love, y dominio and propio. a sound mind. So nos movemos, So we can. no en el temor, Oh, so we move not in fear, pero en el poder, but in power, en amor, in love, en dominio propio. and with a sound Porque mind. hemos entendido Because we have que understood este llamado viene de parte de Dios. that this call comes from God. Es un llamado celestial. It's a heavenly call. So nos animamos So we are encouraged en los tiempos más difíciles de la vida, in the most difficult times of life, en los tiempos más difíciles del ministerio. in the most difficult times of ministry. Estamos arraigados en esto, We are rooted in this, que este llamado es celestial that this call is a heavenly y call. viene de parte de Dios. And it comes from the Lord. Y hay una necesidad And there's a need, y por eso Dios nos ha llamado. and because of it, God has called Ha us. sido confirmado por la And iglesia. it has been affirmed by the church. Puedo levantarme en obediencia, en fe, And now I can stand in obedience and in faith. porque mi certeza Because my assurance no está en mis dones, is not in my gifting, pero está en este llamado celestial. but is in the heavenly call. So los animo en este día. So I encourage you today, Adelante continue forward en todo lo que Dios tiene para ti. in everything that God has for you. Porque este llamado Because this call es un llamado celestial. is a heavenly call.